Je vais commencer avec deux poèmes qui viennent d'une première, non, pas mon premier livre, mais un livre que j'ai écrit il y a 20 ans, mais beaucoup de choses ont commencé pour moi ici à Paris, et surtout avec un texte situationniste par Gilles Yvain, qui s'appelle Formulaire pour un urbanisme nouveau. Et donc, c'est un texte qui se lance vers l'avenir, mais avec l'idée de trouver des choses dans le passé. Et donc, mon livre, Remains of a Future City, c'est un voyage imaginaire autour de ce texte. Et je vais lire deux poèmes de ce livre. You will live in your own cathedral. The cathedral of sand is a storm trickling through fingers loose between roots, or a single grit in the eye. The cathedral of trees is built of mottled wings and daubs of light on trunks, or the carved names of lovers surviving love. The cathedral of letters trembles at the edges of paper, curling and yellowing under the force of gravity or promises. The cathedral of words is buttressed against the pressure of lips falling open on air caught in a windpipe. The cathedral of winds whispers through airwaves, cables, or repeated loops in the pitch glissando of speech. The cathedral of books is on fire, its tongues rushing into wind as charred pages sweep up to settle in the dark like snow. The cathedral of glass is misted over by the scratch of voices wearing it to sand. C'est un poème qui est traduit par Émile et Nicole Martel. Tu vivras dans ta propre cathédrale. La cathédrale de sable est une tourmente qui file entre les doigts, libérée entre les racines, ou un simple grain de poussière dans l'œil. La cathédrale des arbres est faite d'ailes mouchetées et de taches de lumière sur les troncs, ou des noms gravés des amoureux qui ont survécu à l'amour. La cathédrale des lettres tremble à ses frontières de papier qui gondolent et jaunissent sous la force de la gravité ou de promesses. La cathédrale des mots s'arc-boute contre la pression des lèvres qui s'entrouvent à l'air prisonnier de la trachée. La cathédrale des vents murmure dans les ondes à travers les câbles ou les volutes répétées dans le ton glissando de la parole. La cathédrale des livres est en feu, ses langues courent vers le vent, tandis que des pages brûlées s'envolent pour s'installer dans l'obscurité comme de la neige. La cathédrale de verre est embuée à cause des voix grinçantes qui l'usent et la retournent au sable. Building site. Between the buildings, trees reach down to languages of soil and worms. Leaves gloss argos of glass and steel. Woods lie down on floors to bounce back every word you speak, with the long echo of your footsteps down into the mud. In simultaneous decay and growth, this maze of streets and squares puts down its roots, unsettling the ground with every new inflection, every demolition. First the trees, then the wooden houses, bricks, the broken concrete. Look, now you can see in the ruins how buildings took hold and pushed up through your bones, rubble, walls of earth, this tangle of useless pipes. Toujours de la même traductrice et du même traducteur, Émile et Nicole Martel. Chantier de construction. Entre les immeubles, des arbres se penchent vers des langages de sol et de vers de terre. Des feuilles reflètent des argots de verre et d'acier. Des pièces de bois reposent sur des planchers afin de faire rebondir chaque mot. Chaque mot que vous prononcez avec le long écho de vos pas dans la boue, dans un mélange simultané de délabrement et de croissance, ce labyrinthe de rues et de squares plante ses racines en bouleversant le sol, avec chaque intonation nouvelle, chaque démolition. D'abord les arbres, puis les maisons de bois, les briques,
le béton cassé. Regardez, maintenant vous pouvez voir dans les ruines comment les immeubles se sont ancrés et ont grandi à travers vos os, vos décombres, vos parois de terre, ce fouillis de tuyaux inutiles. So it was after writing a lot about the city and especially Paris in that book, I eventually had the chance to come to Paris for a residency and to spend more time with the city. Beaucoup de temps après ce premier livre, je suis venue pour une résidence ici à Paris et j'ai passé 3 mois dans 2014. J'avais un projet sur la Bièvre. So I thought because I was coming to Paris, I should have a very Parisian project. And I thought also I would be more likely to win the place on the project if I had a project that was very Parisian, because it's extremely competitive. And alors c'était un peu stratégique, parce que je me suis dit que les Parisiens, c'est dans le Paris, et si j'ai un projet sur quelque chose caché, quelque chose un peu secret dans la ville, peut-être j'aurai la résidence, parce que je voulais vraiment venir. Et alors j'avais un projet sur les eaux souterraines à Paris, et c'était comme je suis venue, après je suis venue, j'ai découvert l'histoire de la Bièvre, qui est une rivière qui entre à Paris dans le 3e et se jette dans la Seine dans le 5e. Mais maintenant, c'est plus là, parce qu'il posait un danger d'hygiène et pour des raisons de la santé. C'est maintenant dehors de Paris, c'est vraiment pas là, mais on a seulement les souvenirs. Et on peut voir aussi dans les trottoirs des petites plaques qui memorialisaient cette rivière disparue. Okay, so while I was here, I found out about this history of the river that's disappeared, the Bièvre, and so this map shows where it used to pass, and so it passes through the 5th and the 13th. It goes into the Seine, and so it's not there anymore. But yeah, there are memories of it, and so I became very interested in these memories, and I did a lot of research, and there are traces in a lot of historical texts, and so I ended up writing a series of poems that responds to these traces, and it responds to a river that's mostly text. And so I'm going to show you some of the texts that I was responding to, and the poem that I'm going to read for the rest of this reading. It's a kind of long series. Short, it's not that long. It's a series of poems, and it is responding to texts in French, so it's already a translation. Alors, je vais vous montrer un peu mes recherches sur la Bièvre. Vous allez voir les textes que j'ai trouvés dans les bibliothèques de Paris sur la Bièvre, qui est tout ce qui reste de cette rivière dans la ville. Et je vais montrer comment j'ai pris les textes dans mes poèmes comme une forme de traduction. Et aussi, il y a des traductions aussi en français par Jean Protante. J'espère que c'est clair. It's amazing. Merci. D'accord. Alors, on va. You have water if you want. There's a glass of water right in front of you. Là, pardon, il y a juste le verre, je l'ai mis Ah, juste merci. Voici le livre traduit par Jean Protante. Et j'ai commencé aussi avec
le texte de Huysmans et les personnes qui étaient dans l'atelier avant cet après-midi, on a lu ce texte très intéressant sur la Bièvre, où Huysmans parle de la Bièvre comme une jeune femme qui vient dans la ville et elle doit travailler, et elle termine par être une vieille dame, et c'est une histoire triste du corps des femmes. Alors maintenant je vais juste lire les poèmes. Not a river, but its shadow harmonics, hidden level in the glass note, glissando between a movement and a sound, half in the performance where I ran to you, I ran as tainted water, while tarmac shines in rain, the channels you don't touch well up on tomorrow's tongue to flower there, don't leave, or was it this way that now I'll run from you? Donc, traduction de Jean Portante. Pas rivière, mais son ombre au niveau caché des harmoniques dans la note de vers, glissando entre un mouvement et un son, à moitié dans la performance, où je courais à toi, je courais comme de l'eau infectée, tandis que le goudron brille dans la pluie, les canaux que tu ne touches pas jaillissent sur la langue de demain pour y fleurir. Ne t'en vas pas, ou était-ce ainsi qu'à présent, je te quitte en courant? Not a trace, but the same line, writing itself over and over again. It can't wash away the evidence that gathers in the silt or in the edges of a map of the city's growth rings. A habitat constitutes the physical structure perceived by living things, each living thing also a habitat, the human becoming river. Pas une trace, mais la même ligne qui s'écrit encore et encore. Elle ne peut pas emporter la preuve qui s'amasse dans la vase ou dans les bords d'un plan des anneaux de croissance de la ville. Un habitat constitue la structure physique perçue par les choses vivantes. Chaque chose vivante également un habitat humain, un habitat, l'humain qui devient rivière. Not a beginning, but backwash, hidden upstream, industrial blood scrubbed clean away, chopped offal, the skins you didn't see, stitched into the polis, rinsed into leather boots for wars fought in footsteps. If blood hangs in sight lines, reddening the mirrors, look away as water swallows every story, the city's vibrating skin, behind it more skins. Pas début, mais ressac caché en amont, sang industriel récuré, abats hachés, emportés, les peaux que tu n'as pas vues, suturées dans la cité, lessivées dans les bottes de cuir pour des guerres menées dans des traces de pas. Si du sang flotte dans les lignes de vue, rougissant les miroirs, regarde ailleurs à mesure que l'eau avale chaque histoire, la ville vibrante, peau et derrière d'autres peaux. Not drowning but buried, the lost body always hers, always innocent, already filthy, her live arm absent from dead arm, lifting hydraulic weight to feed the mills, diverted into sewers, this slow disappearance into age, a reason to sink in concrete, what you can't face, you never could, only call back in song to the safely dead. Pas se noyant, mais enseveli, le corps perdu, toujours le sien, toujours innocent, déjà crasseux, son bras de vie absent du bras mort, soulevant le poids hydraulique pour nourrir les moulins détournés dans les égouts, ce lent disparaître dans l'âge, une raison à couler dans le béton, ce à quoi tu ne peux faire face, tu ne l'as jamais pu, seulement le rappeler dans un champ aux morts en sécurité. Not wormwood, but stream of piss, so says Rabelais,
as 6,014 dogs went howling after the woman in crimson Panurge couldn't charm. So his revenge, a river of dog desire, maddened by scent, the dogs all came at once. They pissed on her, they pissed at her door in streams of bitter water. This territory marked her satin, asking for it. Pas absinthe, mais ruisseau de pisse, dit Rabelais. 6014 chiens se sont mis à hurler après la femme en cramoisie. Panurge ne pouvait savourer autrement sa revanche, une rivière de désir, de chiens exaspérés par le parfum. Tous les chiens arrivèrent aussitôt, ils pissèrent sur elle, ils pissèrent à sa porte en courant d'eau amère, ce territoire marqué, son satin qui le demandait. Not a torrent, but furred mud silks through time, stopped up to flood a future where beavers have vanished, with only Bièvre to bite its way into the tongue, Castoreum musky, your sillage at arm's length. Dog River bears its teeth at the Devil's Dye House, this quality of water mordant. How do you like my scarlet? What will this? Will it never be clean? Pas torrent, mais pâteuse soie debout à travers le temps, bouchée pour inonder un avenir où des castors ont disparu avec seulement de la bièvre à mordre, son chemin jusqu'à la langue, Castoreum musqué, ton sillage à portée de bras, rivière chien montre ses dents chez les diables teinturiers, cette qualité de l'eau mordante, comment aimes-tu mon écarlate? Quoi donc, ne sera-t-il jamais propre? Not a river, but its nymph, already complaining late 1500s in Baïf's lament for injured water, where your goblins, where your poisons tint, inhuman dyers taint the mixing of our waters, her own name blotted out. By gobelins she runs in the glint of bare life. Are you even listening? The city doesn't count what lies beneath. Pas une rivière, mais sa nymphe se plaignant déjà, fin XVIe siècle, dans la complainte de Baïf pour l'eau blessée, où tes gobelins, où la teinte de tes poisons, tache de teinturier inhumain, le mélange de nos eaux, son propre nom effacé, par gobelins, elle court dans le reflet de la vie nue. Est-ce que tu écoutes? La ville ne compte pas ce qui ment en dessous. Not a rill, but runoff guttering to a halt, or flood that stutters in its struggle with silence. You have to be so quick to catch the impossible when money falters, time sells out, the cuts cut in, her wavelength takes you down, her flame red, her curlicue stepped in the bitmap weave that makes it seem natural on the rue Berbier du Mai, in the steeped scarlet, the slow loom. Pas ruisselet, mais ruissellement, dégoulinant vers un arrêt ou cru, bégayant dans sa lutte contre le silence. Il faut être si rapide pour attraper l'impossible. Quand l'argent vacille, le temps est bradé, les coupes se font sentir. Sa longueur d'onde t'emmène sous sa flamme rouge, sa fioriture brodée dans la dentelle des pixels qui la font paraître naturelle. Rue Berbier du Mai, écarlate, trempée, le lent métier à tisser. Not black ribbon, but white silences, deserted streets, a bleached dust under August moon, cool ermine traced with silver thread, shivers under scraped skin, say snow of leather or city drowned in feathers. You can't get far enough away to see the glacial picturesque without the ripped hide, stench and bloodstains seeping into utterance between the river and itself. Pas ruban noir, mais silence blanc, rue déserte, une poussière blanchie sous la lune d'août, hermine fraîche, tracée avec un fil argenté, frissonne sous des peaux éraflées, dit neige de cuir ou ville noyée dans des plumes,
tu ne peux arriver assez loin pour voir le pittoresque glacial sans la peau déchirée, puanteur et taches de sang suintant sous l'énoncé, entre la rivière et elle-même. Not a vein, but the lateral piercing of Boulevard Auguste Blanqui. Driven underground, it has become its own double, the universe yammering on while far away the sister stars look back at us, tangling and untangling the endless alternatives of self by self, where revolution runs into hidden patterns, a cracked face, a future. Pas veine, mais percement latéral du boulevard Auguste Blanqui, poussé sous terre, elle est devenue son propre double, l'univers continuant de gémir pendant que très loin, les étoiles sœurs tournent la tête pour nous regarder, emmêlant et démêlant les alternatives sans fin du moi, côtoyant le moi, où la révolution coule dans des modèles cachés, un visage fêlé, un futur. Not a thread, but a gut, strung along arrondissements where the feeling is microbial love that passes understanding in our blue gentian candida, streptococcus water lily, phage from everywhere at once. Why, this is Paris in the weather repeating itself, nor are we out of it, nor am I out of you, from secret to secretion, as water undoes us. Pas fil, mais boyaux attachés le long des arrondissements, où le sentiment est amour microbien qui va au-delà de tout entendement. Gentiane candidat bleu, nénuphar streptocoque, phage de partout en même temps. Voyons, c'est ça Paris dans le temps qui se répète. Ni n'en sommes-nous sortis, ni suis-je sorti de toi, du secret à la sécrétion, alors que l'eau nous défait. Not a stream, but a laundry where the washer girls are ringing and beating and thumping the linen, rain running down their necks to the arch of the back, no longer smelling of amber and benzoin, says Huysmans. The air that chokes them is fecal bass notes, overture of soap to animalic accord, a memory in the dry down of moss, earth harsh on the skin. Pas courant, mais blanchisserie où les lavandières tordent et battent et cognent le linge, la pluie dégoulinant sur leur nuque, vers la voûte de leur dos, ne sentant plus l'ambre et le benjoin, dit Huysmans, fécale l'air qui les étouffe, ouverture de notes basses de savon, vers l'accord animalique, un souvenir dans la mousse desséchée, terre dure sur la peau. Not oblivion, but a smudged line, an oozing cut across atmospheres, never to be erased. Have you forgotten your need for water? Does it rise to stain the back of your throat? And are your lips the borders of damp air sifting through a passage on the Rue de Croulebarbe, tongue curling around the desiccation of letters? Are you with me now? Pas oubli, mais lignes étalées, une coupure suintant à travers l'atmosphère qui ne peut être effacée. L'as-tu oublié, ton besoin d'eau? S'élève-t-il en taches, le dos de ta gorge? Tes lèvres sont-elles les bords de l'air humide, triés à travers un passage dans la rue de Croulebarbe, la langue roulée autour de la dessiccation des lettres? Es-tu avec moi maintenant? Not a conscious movement, but not without reason. He's just forgotten why he's made the detour through Teazle and Ragwort. Rousseau botanising on the Bièvre, avoiding a boy who knew his name. Water streams out of its classification, dodges and weaves around old duties, remembered by no one. Begin with Pimpernel, Cherville, Borage, Groundsel. Pas un mouvement conscient, mais non sans raison, il a seulement oublié pourquoi il a fait le détour à travers Cardon et Jacobet, Rousseau herborisant sur la Bièvre, évitant un garçon qui connaissait son nom, courant d'eau hors de leur combine de classification,
et vague autour de vieux devoirs que personne ne rappelle, commence avec Mouron, Cerfeuil, Bourrache, Sénesson. Not memory, but moire, in the silk streams, marbled lines, wet layers pressed on cloth, shifted like ray trace, or photograph of television before it existed, before the river changed to this bee hanging in breeze, suspended water's version of itself, held in a breath, doubling up as speech, behind Paris, seething in its lava of events. Pas mémoire, mémoire, dans les lignes marbrées du ruisseau, de la soie, couche mouillée imprimée sur du tissu déplacé, comme une trace de rayon ou une photo de télévision avant qu'elle n'existe, avant que la rivière ne devienne cela, abeille accrochée à la brise, suspension d'eau, version d'elle-même, tenant dans un souffle, se doublant, comme la parole, derrière le bouillonnement de Paris, sa lave d'événements. Not water now, but ink, the rivers leaking black, staining my hand in this blotting out of image, its refusal to be anything but body touching its own absence, blind in concrete channels, curved and folded, a skin tattooed with its own mottled pulse, a tremor sloughed off, running in the hollows, all its water pure evaporation. Pas eau à présent, mais encre, la fuite noire de la rivière, tachant ma main dans ce gribouillis d'images, son refus d'être autre chose qu'un corps touchant sa propre absence, aveugle dans des canaux de béton, voûté et plié, une peau tatouée avec son propre pouls tacheté, un tremblement débarrassé, coulant dans les creux, toute son eau, évaporation pure. Not channel, but waveform, in this arrangement still looping from the mouth and back, streaming, all ears balanced, tipped in its own labyrinth. How do you even say that when voice accumulates every river's accent? Children yelling in a cul-de-sac. You can't go back to where you came from, it already floods you. Echoes over high walls, rain pooling on tarmac. Pas canal, mais forme de vague dans cet agencement encore s'enroulant depuis la bouche et retour, répartissant tout l'équilibre de l'oreille basculée dans son propre labyrinthe. Comment arrives-tu à dire cela quand la voix accumule l'accent de chaque rivière, cri d'enfant dans un cul-de-sac? Tu ne peux retourner là d'où tu es venu, cela t'inonde déjà, écho au-dessus de hauts murs, flaque de pluie sur le goudron.